Ntawm no na, Vam Meej Nyeeg cov neeg tuaj pais muab ntses hav dej coj pais txov loom na hais na. Coob tas zog ces yuj ntses zog ces xwb. Tam sim no yog nqa ntses khaws ntses na. Coob tas tas. Yog no, lawv thauj faib tuam. No lawv thauj faib tuam xwb na. Coob tawv, cov no yog tua ntses tag nrho hauv npab na, nyob rau khuees Ub Dum Xais Moos Hub na, npab Nas Vas na. Ntses li ntses xwb. Lawv tuaj pais muab cov ntses no coj pais txov loom Vam Meej Nyeeg. Ces hnub no yog poj niam hnub ces tso cov txiv neej no tuaj pais nrhiav rau poj niam noj. Ua npaum no na, tus dej no lawv xab nguam tseg thaum twg yog txog ib qho tseem ceeb no, nws coob tshaj los zem twg xwb. Hnub no yog poj niam hnub mas cov tib tug txiv neej tuaj pais muab ntses poj niam noj nkaus xwb. Poj niam ces pw noj, ua tau siav ces mam tsa los ces noj xwb. Coob tas zog. Tsis no lawv ces pov ntses zov rau puag tid xwb. Tus loj tus me no muaj siab tas zog lawm, vim yog poj niam yog ib tug neeg tseem ceeb rau peb txiv neej thiab na. Lawv kiag na, lawv kiag tam sim no na. Lawv kiag na. Pov kiag hauv lawm. Ntsia na, lawv yuav tua na. Thiab qhia rau nej paub hais tias nyob rau kheem Loos Xais cov neeg hlub poj niam tshaj plaws na, yog tias leej twg tau pom kuv qhov clip video ntawm no lawm ces yuav tsum tau tuaj yuav cov tub hluas nyob rau sab no. Txog poj niam hnub mas cia poj niam nyob mas txiv neej tuaj khwv npaum li no kom poj niam tau noj na. Saib puas muaj na. Npaj siab saib na. Pov kiag. Tawg kiag lub ntej, tawg kiag lub ntawm kab. Tshuav kiag lub nram hav thiab. Tawg kiag lub nram hav thiab. Saib puas pom ntses lawm. Lawv pav pob zeb rau nws tuag pab hauv. Lawv tag nrho ces lawv nqis pais muab ntses zaws lawm. Hmo ntuj lawv twb tuaj muab tua tas cas muaj. Lwm zaus mas ua no tau mas zov ntes. Hab tag nrho no muaj kiag thiab, twb zov lawv ntes tas ne, lawv twb tua tas ne. Lawv tua lawv pom kawg thiab no, loj, tua tau kawg thiab na. Tau kawg. Ces xyoo mas ua tawv no ua tag mas zov ntes. Pab ntawm no na, nyob ze no thiab, ua ib lub niam tsev no xwb, cia qhov no kub pawg nrad kuj pom, qhov no pem kuj pom yog. Lawv ua ib yam cov nram no kuv mus zov pob kws nrad ces lawv ua ntawd koj tsis paub lawm, lawv ces lawv mus tsom qav tsom ub tsom no ces ib ntsis lig zog txog 11 moos ces lawv pog dej tas. Ntug dej no yog tias kwv muaj. thiab lwm xyoo peb yuav txwv txwv khaum khaum ci es tej loj kiag ntawd es me kiag zog kiag ntawd ces txawm txwv kiag thaum ntawd los mus. Ces zov ntes thaum ntawd los mus laib kawg thiab kuv xav tias ntshe cov neeg no ntshe mag ntes heev. Mag ntes ces pab niag niam tuaj ntsia xwb. Thiab cov es nim no tso tuaj zov no mas zov tso cov es nim no tsis tua ntses li os. Tso cov tsis tua ntses tuaj zov mas thiaj laib na, koj tso cov tua ntses tuaj ces tua tau los ces ua nram no noj tiav. Zov ua yam mab npliag ib tug nqes tug nqes haus ib tiam. Ib leeg 5 xees, leeg 5 xees xwb mas yog tias tus nqes haus ces ntawd ces tsis kam nqes mas. Yog vam hais tias qhov yog vam cab tau fab pem no muaj cov loj no, nws tuaj kuav dej rau nti pog yam tej pas ntses no ho. Tab sis xyoo no pem no ntiav thiab sub. Tus pem puas muaj vas? Pem muaj. Kuv dej no xyoo thaum peb nyuam qhuav los nyob thiab es txhab tuaj tua mas kuv tiag tiag thiab. Phab cog lawm. Ntsia lawm, tau tim no. Tau tim no thiab. Lawv sib cuam ntej lawm, cuam lawm. Cov ntses tim no tsis tuag li. Pov ke thiab xwb. Ua deb, cuam puag tom plawv. Ib nyuag tim ntej. Saib seb puas muaj ntses na. Ib tug pas nais cas yog tsis ceev los. Ib tug pas nais nyob pem cas. Ib tsam peb tuaj zov ntes thiab. Tsis txaus siab li kuv hais rov qab pom ib lub ntxiv tiag. Lawv tib tug xwb. Luag los lub no thiaj muaj tiag tiag. Nyob rau qhov twg? Nyob rau ntawm zos Dom Thaj, ntses tsis muaj noj na. Nyob qhov no cuam rau ntawd yog. Kho ntses zog lawm. Lawv kho ntses zog lawm, ntsia lawm, saib nawb. Kho ntses zaum. Kho ntses zog xwb. Kho ntses zog lawm, coob tawv. Toj kho ntses zog.